Kukkorujussuarivimmi sisamanngortannaq. Yes. Qajasilaarfinni atuisunnguatta ilaat. Isunngilangat. Apasiunnaarniannga. Nukissanik tunisisoq. Naamik, naamik, unaana nammineq sanaara aasaaq. Ujuaannaaq qanoq takorloortarpa. Ilerisarpugut. Nuummiuvugut, Nuummiutoqaagut. Peqqinnarnerpaavoq. Qanorpiaq takanungaarsuaq nakkari. Allattoqarsimanersoq takulaartigu. Allattoqarsimavoq. Tada! Takulaarsiuk. Ja, ila kusanaq. Assut, juullerpaloqaaq. Naneruusernikuuvugut. Orpeqarpugut. Aamma. Allakanna nakkartitsipput. Allatulaaq. Allatulaaq. Ullumikkut nasaqariarat illit alersersuaqariaravit. Haa. Ai, naakkaaqquinanna. Kisianni putunikuugami. Ja. Tassa atorluartarama. Immaqa nissiaqqat soorlu putusimagaat. Nissiaqqanut putusimagaa immaqa. Nå, ullumikkut takutitassavarput, aatsaam Ivan maani pissanganartumik aamma takutitassavarput. Tupannartortaqarpoq. Ja. Angutit arnallu. Taanna killikkumaarpagut. Taava Qillannguaq. Kiisamiugunarpoq immaqa qilanaarisanik Qillannguup tikilerunarpaa. Sunami taavaana. Ulloq utaqqinikuusani. Taava aamma allattoqarnikuuvoq. Taava taakku aamma sammilarumaarpagut. Kisianni immaqa. Ila. Massakkut aatsaam Ivan takuuk. Immaqa ila. Immaqa, asiki. Ja. Sorleq siulliukkusuppit? Aatsaam Ivan siulliusaarmat tassa ajunngilaq, pissanganartoq siulliutilaarlugu ila taava aatsaam Ivan maani Nuummi Godthåb Hallimiippoq, timersortarfimmi. Hallimi. Ja. Nuup timersortarfissuani. Susoqartarsimasormi taavaana pissanganaq, isiginnaarluarisi. Massakkut Nuup timersortarfissuata eqqaaniippugut. Saaffigineqarpugut timersortarfissuaq Aatsaam Ivanip healersinnaaneraa. Tassa ukiunigooq arlaqartuni malussarfiusarmat. Ilai soorlu timersoriarlutit una nuiartortut Pikani Cafeteriakumi massakkut trænertarfimmi malussartarsimapput. Takusaqarsoralutit taavalu aamma nipiit tusaasaqartarlutik. Taavalu aamma minnerunngitsumik atsaajartarfiit. Ilai atsaajartut imaluunniit atsattaarsaartorat isigineqartutut misigisarsimapput. Tamakkuuppullu tassa Aatsaam Ivanilu misissugassagut ullumikkut. Pissanganaq. Aatsaam Ivan isereersimassuaannartoq. Naamik Aatsaam Ivan. Tammaaleraluarpakka. Issi. Malussartoqartoq. Sunami alla. Atisaajartarfimmi takussagaluarpat. Naa. Ajunngilaq. Manna qalipassimagamikku allanngortillugu natiataarnerugaluarpoq. Qalipakkamikku sakkortoorujussuutikka. Naannaannaammagiga. Qamunngassaagut. Siulliussavit? Naa. Takuat. Angutit kisimik marserneq ajorput arnanut uffartunut. Maaniippoq aamma arnaq. Uffartunik marserujoortartoq. Ersinngitsoq. Taanna ajortuunngilaq kisianni. Allatulli una nuannarisalik. Maaniittut teqeqqut ajoquteqanngillat. Pikaniittoqarpoq kisianni aat. Aa, oqaatigivaat massakkut træneritarfimmi. Qummut. Malussarikaseqalluunniimmi. Tassa aamma timigissartarfik. Ristepølse naamaviuk? Tassa manna kantinaanikuuvoq. Tassa oqaatigineqarpoq qissimigisaqartoqartartoq maani. Aa. Timigissartunik maani. Soorlumi una ilaa maani aamma taamaalaassagaluartoq massakkut aat. Takuara. Soorlu inoqanngitsoq. Tassa maaniinnikuugami fritøriliarferujussuaq. Qaagit. Hallo? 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 Sunaana? Inoqarnavianngilaq taartuinnarmik. Hallo. Kiamik skuuit takisuugut. Taartuinnarmik. Maqaana maanna. Isigaatakivagut. Kasuttulaarpoq. Soorlu takusaqarpoq. Naamik manna parnaaqqavoq. Ka. Taanna aliortuga takuiuk. Nå, tarreriasaartoq. Ilami uanga illit taakanianngilatit, uanga isiginnaarpara ersersuararpugut. Illit takuiuk, imaluunniit Adam Ivan kisimi takua? Takutallappara. Kinaana? Naluara paasinngitsoorpoq. Ingasak. Kisianni tassa taamaattoqartarsimagamiuk. Aa, ilumoorpa? Tassami, ukiorparujussuanngortuni soorlu malissarfigineqartaramigooq. Gooq. Taava ila. Ja. Nå, allattoqarnikuuvoq, qujanarsuaq allagassinnut. Katrine, allagannguatsiulaassavai. Yes. Sorry. Immaqa nissiarpajussimassaaq, ha? Sunamita oqariartuutigigaat, ha? Sytilbehør. Mersornermut atortukujuit. Nå, allakka. Immaqa nissiaqqinngasarisut, ha? Taava immaqa mersortariaqarpakka. Ha? Mersulerpit? Tullissaanimi ukua aaqqittariaqarpakka, ha? Kisianni ukunani mersorsinnaanngilatit. Kisiannimi oqariartuutaa ila pingaarneruvoq. Nå, ila, ila, ila. Okay. Takuarsi. Alersersuakka putunikuugamik. Kukik ipinnermut. Saa kukeqanngilanga uanga. Ja, mersorumaarpakka nissiaqqanut taanna immaqa oqariartuutigunaraat. Ila, nå. Ilimanaq. Angutit arnallu tullinnguupput. Imaaleerluta. Sillunnat. Ilami Pasinanga. Haa, pasisaraminga. Asuli Fantartuunani ila. Pasilliisarneq. Qanoruna angerlarsimaffinni aappariinnerup iluani. Sunniuteqarsinnaatigisartut ila. Ja, oqaatigilluarpaa, uanga tamakku naluakkit. Ja. So, assersuutigalugu ila. Tamakku Facebookikkut. Ja, Facebookikkut. Aapparisammigooq, uiit, aapparisat, imaluunniit angutaatit. Soorlu arnannik likerisarsimapput takusarukku, illit qanoq eqqarsissavit? Ila, taamani. Soorlu. Takippaa. Aa, angutiarnallik. Nuaqqamma, va? Takippaa, iu. Takippaa. Hallo? Hallo? Soorlu ungasinniaqaat. Arlaannik oqaasissaqarpit? Ha? Arlaannik oqaasissaqarpit? Soorlu qanoq? Mobiilip takugukku arlaannik oqaasissaqarpit? Mobiiliga? Taava. Misissorakku, takugakku, arlaannik oqaasissaqarpit? Naa. Qasuinaasiit. Suga mobiiliga? Facebooki takugakku. Taava? Arlaannik misigisimanngilat oqaasissaqarlugu. Aappariikkatta. Qasuinaasiit. Sugaangavinut taamaalertarpit? Mobiilimi kujanalunnginnakku. Aa, ja. Qaa marseriaruk? Marsereerpara, takoreerpara, aperivakkit, arlaannik oqaasissaqarpit? Nej. Allaqateqarneq ajoravit? Suit? Suit kanngisaarujoorpinga? Qaa una. Ilumoorpit? Ilami allaqateqarneq ajorpit? Takusimagukku nalunngilaq allaqateqarneq ajorpunga. Qanoq aamma? Sunartaa takuakka, sunartaa ajorami. Kammalaatikka allaqatigisarpakka, nalunngisakka, ilaquttakka. Aap, allattoqallattaasarput kisianni imatut Ruuli. Imatut suna? Allaqateqarneq ajorpunga allanut arnanut soorlu sammisaqarlunga imaluunniit qaningoorlunga. Qanoq aamma? Qaa, kuigamni pitum taagu? Paasinnaanngilara. Paasinnaanngilara taanna Pisiffimmi sulisartoq. Ilassinnik ajukkat Facebookimi kammagisinnaagit. Assia likertarlugu. Taanna paasinnaanngilara. Ilumoorpit? Aa, paasinnaanngilara. Soorlu akiliileraangat ilassineerpunga. Aa, uanga illit assi likertarpara, aana arnaatiga. Ja. Kanngisaarujoorpit? Sunaana eqqartorpiuk, assi eqqartuleriasaarpatit, suut atuarakkit, mobili iserfigisinnaanngilat, iserfigerusukkukku aamma, akki kuja. Kuja nalunngilara. Suu, qaami ammaruk? Ammarnianngilara. Una. Assuleerput illit naasiinnut fansartutit. Sui? Soo. Paserujoorpinga? Ajorpa. Naa, ajunngilaq kisianni pasinartigalutit. Pasinartigalutit. Qiavit? Nej. Naa, allagarserpalupputit. Taava pasissavakka massakkut. Ilumut ukiut marlunngulerpagut. Taava. Ilumoortumik. Oqarsinnaanngoruit nassuerniaalukkuit. Hej. Nej, oqarsinnaanngoruit. Angutit arnallit isiginnaaqqammerpugut tassa angerlarsimaffimmi immaqa taamaattoqartarpoq ilaannikkut. Ja. Pasilliineq. Kisianni soorlu piffissaajaat qanoq tassami. Imissinnut paarissaasi. Ila. Juullilerpoq. Uffa aamma naluillugu kuja. Eqqoriakanniinnarluni. Nå, allakkat. Nå, tassa uanga kilikilertikka nissiaqqap uunga toqqorsimagamik allakkat. Illit una atuassavat, atuaqqaalaarniarsiuk. Qujanarsuaq allakkamut, ilissi aamma allakkusukkussi, www aajusaq KNR.gl-imut e-mailersinnaavasi ulluunnuarlu. Siulliuttassimasoq, aajuna. Hej Senior Wow, isiginnaarlugu nuannertaqaaq, qilanaartarpugut aallakaatitsinissassinnut, Adam Ivan aliikkutaasaqaaq, isiginnaarlugu pissanganakujuttarpoq. Uagut allimi takkuttartuulut pileritsissimavagut allalaarnissatsinnut. Aasianni ajunngilagut silataarsiaaginnartalerami kingumunaasiit aliortugalersaatalerpugut. Nuannissagaluarpoq qinngasaarinninneq pillugu saqqummiussinnaasuugussi qanoq nuanninngitsigisoq kingunerisinnaasaalu pillugit. Allattoq Pele Maria, Katrine, Atiga, wow. Aqqi Christian, ataaserlu atiminik isertuussisoq, sulisullu Kistat Hansinalu. Uanga torrak allataa. Atiminik isertuussisoq uanga Atiga. Tassaqaaq. Immaqa. Nalunaqaaq. Qujanarsuaq allakkamut nuanneq taamatut. Ila. Allattoqalaartoq aamma siunnersuisoqalaartoq. Saperasi isumaqaleritsi. Hej. Torrappajuk. Qinngasaaruttarneq pillugu aamma. Ja. Immaqa taanna soorlu siunissami qaninnermi soorlu samminerusinnaavarput. Kingunerisinnaasaa, qinngasaarineq kingunerisinnaasaalu. Nissiaqqamik aamma ila qinngasaarisalersimagamik. Hej. Nå, aamma ukua allattoqarsimagamik, taakku aamma sammilaassavagut. Marluupput kisianni naatsunnguamik taakkua sammilaassavakka. Allattoq Nukannguaq Titussen qaqugu Qajaasat liveqqissagavit. Akinnginnerani tullia atualaassaaq pissutigalugu Qajaassat Live-imi tunngagami taama. Hej, Senior Wow. Sooruna Kaapa aallartittarunnaartoq. Nuanneraluaqaaq allattoq Taatsiannguaq Aasianniit. Taatsiannguaq qujanarsuaq allakkamut. Siulliup una allattoq. Aamma Aasianninngaanneersoq taanna tulliup Nukannguaq Taatsianngualu qujanarsuaq allakkassi. Tassa Kaapa maqaasinartarpoq, kisianni Kaapa tassa unereernikuugami. Kaapa sanaqqissanngilarput. Qajaassat Live oqaluttuaannanngorpoq. Taamaakkaluartoq atisaavisut aajukkuugaluit. Immaqalu ukioq naalerpoq. Ukioq naagujulaarumaarpugut immaqa studiami. Ila immaqami. Immaqa atisaat paasinarsiumaarpoq, qujanarsuaq isiginnaarassi. Takeqqikkusukkussigit maqaasillugulu. Sumi immaqa takusinnaavigit? YouTubemi iseriarlusi Senior Wow iserfigiarlugu. Tassa aallakaatereernikuusagut suulluunniit tamarmik takorusutassi takoqqissinnaavasi. Ilumut. Nå, Qillannguaq qilanaartuuteqarpaluttorujussuusoq soorlu. Sunami taava qilanaarigaa? Susoqarmat taama qilanaartigisoq? Taamaakka. Juullileramigooq. Taamaattumik ullumikkut Qillannguarmik takusassarput pissanganalaavippoq aasiit. Takusarput alakkarti. Aamma isiginnaartut Qillannguaq takanna. Liverpool, You Never Walk Alone. Suna tamaat periarfissaq ammatippara. Snapchatteqarpunga, Qillannguaq. Totalt mange, mand. Millioner, millioner, hej. Snapperusukku periarfissaq ammappa. Sakiassuak takusarpisi? Joe! Tusarnerpaaq arsartartut nerisartaat Liverpoolikkut. Total, mand! Ingasaasaan, issileraluttuinnarpoq, nuup silaa taamaattuugami. Iskold, mand, iskold, mand. Total, mand. Ullumikkut ai, juulliarnissaanut ullut 18-iinnanngorput, takusinnaavarsi, mand. Juullernissaanut ujuaannaat pulaalaalerit. Sisamanut aftaleqarami. Total, mand. Total. Ilisariateqaaq, anilaju. Total, mand. Ullumikkut, mand. Juulliliu, mand. Snappeqattaartut aasiit, soorlu periarfissakujugit, soorlu efterskolertut imaluunniit allamiittut, soorlu Nuummukalersoq. Sumasa Nuummi juullisiussama. 18 dage tilbage. Total, mand. Snappeqattaarujoortut. Qillannguaq, juullimi sumiissavit? Soorunami Nuummi, 3900 naalagaaffipput pimoorussilluta peqataaffipput, mand. Sumiileqaat. Alianaassaaqannarsu. Ujuaannaat. Juni, juli, august, september, oktober, november, december. Qaammat arfiniliisassuit soorlu arfineq-marlunnguliisap kingullermik takugakkulu. Oqarfiartulaarnaka. Juullimi sumiissavit? Snappeqarpoq. Qanorluunniit itinngutitaarulorpoq. Taava, mand. Juulliaqqami ujuaannaat alakkarsinnaanngilaragooq. Soorlu, mand, soqqus paarisaagamigooq. Soorunami. Takunikuuisiuk, Sisimiuni taakkua parnaarussiveeraasuunerput soorlu sanasut illuaraat. Isertitsiveeraasakasik mittarfiup aqqutaatigooraanni. Soorlu liikuunnarluni. Qanoq qasunarpaat, mand. Juullilertoq ullut tamaasa soorlu timmisartut qulaavaarpaloriortut missanani. Nammineq issiaruak. Soorlu, mand, Nuummukarussi. Aatsaat, luksus. Snappeqattaartut, mand. ATT Qillannguaq. Snappeqattaarsinnaavarsinga. Total, mand. Snappertunut amerlaruloorpoq kuuginnarput, mand. Periarfissaq kuuginnarput. Total, mand. You Never Walk Alone. Soorlu periarfissat. Ai, periarfissat snappinakaseqaat. Aarimmi snappinakaseqaat. Aappaluttunik You Never Walk Alone-illit periarfissarujussuit. Periarfissaaraatinnguara snapperniakujutuaannartoq. Pingasoriarluni snappermanakiinnarpara You Never Walk Alone. Total, mand. Ingasaasa, mand. Juullisiut soorlu. Det er jul, det er kul. Gik der lige omkring 15.000 mennesker i Nuuk City. Ja, de hygger sig. Det er nu, man hygger sig bedst. Ja, total, mand. Rappersinnaanngitsunik kiinama oqartoq, mand. Rapperfigeruluussavassi tamaavissi, mand. Ullut kisissinnaagussigit. Ullut arfineq-pingasut gange to, mand. Ullut 16 gange bala. Cirka, mand. Apeqqutaavoq deadline. Ja, total, mand. Krydsilinjakujoqattaartut tamakkua soorlu. Artortaleravit? Suu. Artortaleravit. Suminngaanneerpit, qanoq aasiit, mand. Qanoruna artortarpit? Suu, apersorpoq nammineq ilinniarniaruk, mand. Qanorluunniit. Ajuusaaq, mand. Tusarpisiuk? Arsenalik aamma ajorsarulorsoq. Aa, kisianni, tassa ajugaasoqarluni ajorsartoqartarpoq, total kisianni, mand. Ajuusaaq, mand. Qassinngortoq una? Pulaaliuk, mand. Ujuaannaat. Qanorluunniit, mand. Soorlu ujuaannaat allaffigisaraluarakku qangatut allakkanik taava soorlu akinik ajorami. Pissangaruloorpunga soorlu katersorsimanerai apuussimanersulluunniit allakkat soorlu. Kuudeqaruluusatta soorlu paasisinneerska. Pulaalerukku ujuaannaat taava soorlu betjentersuit soorlu ima saneqqunniat soorlu ima saneqqutiinnarluta taatigoortilluni naalagaavunga matuuvunga, mand. Imaalinavianngilanga saneqqutilerusoq soorlu imaaliinnarluta. Ataatigoortillugu imak inoqaq soorlu pat. Soorlu, mand. Luksus, mand. You Never Walk Alone. Ujuaannaat alianaassaaq takuliuk, mand. Wow. Jep. Qanormita alianaartigipput? Rappitallappormi aasiit. Kakkaak. Ja. Qanormaa periarfissat, snappiinnakaseqaat, aarimmi snappiinnakaseqaat. Aappaaluttuni, you never walk alone. Nå, ja, ja. Tullissaanimit Qillannguaq suleriummaarpa. Pissanganaq. Uagut aamma tullissaani qilanaalereerluta maanngaanniit aamma naammassinertariaqarpoq. Una uanga eqqaalaarusukkaluarpara ila isumaqarlunga rapperuluulersoq massakkut. Kingullermik piareersarpasippallaaqigami rapperneq massami. Nalunaqaaq immaqa tullissaani. Ila. Tullissaani qilanaarpugut. Ilisarnaq qilanaartuuteqarniarpoq tullissaani. Yes. Yes. Katrine Lindberg Boasen. Angaju Lennart Sandgreen. Hej. Hej. Morten Heilmann. Tulliani takuss'. Bye. Allattoqarsimavoq.